Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Jadis, le soleil atteignit la terre ferme enfantée par l'océan. Comment de par l'eau se figea de chaque part. Pour le peuple passant à pied sec, chantons une hymne agréable à Dieu. Chantons pour le Seigneur, car il s'est couvert de gloire. Gloire à toi notre Dieu, gloire à toi. Que les nuages répandent la pluie, car le soleil sur la nuée légère est porté. C'est le Christ venu au temple comme enfant, sur les bras de la Vierge Immaculée. Fidèles, chantons pour le Seigneur, car il s'est couvert de gloire. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Que s'affermissent les mains tremblantes de Siméon et les genoux défaillants du vieillard pour aller à la rencontre du Christ. Et nous, formant un chœur avec les anges incorporels, chantons pour le Seigneur, car il s'est couvert de gloire, et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Exultez, cieux que l'intelligence divine a tendus, terre entière jubile de joie, issu du sein de Dieu, votre artisan, le Christ au divin Père est offert par la Vierge Mère comme enfant, lui le Dieu antérieur à toutes choses, chantons-le car il s'est couvert de gloire. Jadis le soleil atteignit la terre ferme enfantée par l'océan, comme en deux remparts l'eau se figea de chaque part, pour le peuple passant à pied sec, chantant une hymne agréable à Dieu. Chantons pour le Seigneur, car il s'est couvert de gloire. Soutiens de ceux dont l'espoir repose en toi, affermis ton Église, Seigneur, que tu as acquise par ton précieux sang. Gloire à toi notre Dieu, gloire à toi. Le premier-né par le Père avant les siècles engendré, comme enfant premier-né d'une Vierge immaculée, se montre au premier Père lui tendant la main. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Adam qui s'était conduit comme un enfant en se laissant séduire, le Verbe de Dieu par sa propre enfance le ramène à la raison. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Notre nature issue de la terre et devant y retourner, le Créateur en devenant tout petit sans subir de changement, l'a rendu consubstantiel à sa divinité. Soutiens de ceux dont l'espoir repose en toi, affermis ton Église, Seigneur, que tu as acquise par ton précieux sang. C'est de dos que Moïse jadis a pu voir Dieu sur le mont Sinaï, et c'est de manière indistincte qu'il lui fut permis d'entendre la voix divine dans la tempête et la nuée. Mais à présent, Siméon a pu tenir dans ses bras le Dieu qui pour nous s'est incarné sans changement, et plein de joie s'est empressé de quitter pour la vie éternelle les choses d'ici-bas. C'est pourquoi il s'écrie maintenant au Maître, laisse aller ton serviteur. Ô Christ, tu as couvert les cieux de ton renom, de ta louange fut rempli l'univers, car tu sortis de la mer immaculée, comme de l'arche de ta sainteté, et comme un enfant que l'on porte sur le bras, tu apparus dans le temple de ta gloire. Gloire à toi notre Dieu, gloire à toi. Initié des ineffables mystères, Siméon s'écria la divine mère, prends dans tes bras celui que t'a révélé l'Esprit Saint, le Verbe devenu petit enfant sans parole, le Christ, et dans l'allégresse chante-lui, de ta louange s'est rempli l'univers. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Accueille avec joie, Siméon, en ce tendre nourrisson, l'objet de ton espoir, le Christ, la consolation d'Israël, l'auteur et le maître de la loi, qui vient en accomplir les préceptes, et chante-lui, de ta louange s'est rempli l'univers. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Siméon, voyant le Verbe incorporel revêtu de notre chair, est porté par la Vierge, ce nouveau trône des chérubins, comme un enfant, lui qui donne à toute chose d'exister, au comble de l'étonnement lui déclara, de ta louange s'est rempli l'univers. Ô Christ, tu as couvert les cieux de ton renom,
De ta louange fut rempli l'univers, car tu sortis de la mer immaculée, comme de l'arche de ta sainteté, et comme un enfant que l'on porte sur le bras, tu apparus dans le temple de ta gloire. Isaïe, voyant ton image sur le trône élevé, le Dieu de gloire escorté par les anges s'écria: Malheureux que je suis, car j'ai vu d'avance le Dieu incarné, lumière sans déclin et prince de paix. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Saisissant la gloire d'avance manifestée, jadis aux prophètes, et voyant le Verbe que sa mère tenait en main, le saint vieillard s'écria: Vierge pure, réjouis-toi, car tu portes comme un trône notre Dieu, lumière sans déclin et prince de paix. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Le vieillard s'inclina et s'attacha pieusement au pas de la divine Mère Immaculée, lui disant: Ô Vierge, tu portes le feu divin, je tremble de tenir en main l'enfant Dieu, lumière sans déclin et prince de paix. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Le vieillard dit à la Mère de Dieu: Isaïe fut purifié par la braise qu'il reçut du séraphin, mais toi, tu m'illumines en me donnant celui que tu portes en cette pince que sont tes bras, la lumière sans déclin, le prince de paix. Isaïe, voyant ton image sur le trône élevé, le Dieu de gloire escorté par les anges s'écria: Malheureux que je suis, car j'ai vu d'avance le Dieu incarné, lumière sans déclin et prince de paix. Le vieillard, contemplant de ses yeux le salut que pour les peuples tu préparais, s'écria: Ô Christ, tu es mon Dieu. Gloire à toi, notre Dieu, gloire à toi. Siméon, tu fus posé comme pierre d'achoppement sur laquelle ont trébuché les incroyants, mais pour les fidèles comme roc de salut. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Toi qui portes l'empreinte fidèlement de celui qui t'engendre avant les siècles, à présent tu revêts par miséricorde la faiblesse des mortels. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Devant toi je me prosterne, Dieu et Fils du Très-Haut, devenu Fils de la Vierge et tout petit, laisse aller en paix ton serviteur à présent. Le vieillard, contemplant de ses yeux le salut que pour les peuples tu préparais, s'écria: Ô Christ, tu es mon Dieu. Seigneur, qui par ta nativité as sanctifié le sein de la Vierge, par ta présentation tu as béni les mains de Siméon. En venant à notre rencontre, tu nous as sauvés, ô Christ notre Dieu. Donne en notre temps la paix à ton Église, affermis nos pasteurs dans ton amour, toi le seul ami des hommes. Toi le seul ami des hommes. Accourons vers la Mère de Dieu pour voir son Fils présenté à Siméon. Du haut du ciel, les anges le voyant ont manifesté leur surprise en disant: Merveille ce que nous voyons à présent, ineffable, incompréhensible, sortant de l'ordre commun. Celui qui a créé jadis Adam se laisse porter comme un enfant. Celui que nul espace ne peut contenir trouve place dans les bras du vieillard. Celui qui est dans le sein du Père, sans limite pour sa divinité, accepte d'être limité par la chair, lui le seul ami des hommes. Lui le seul ami des hommes. Le 9 février, apodose de la fête de la Sainte Rencontre ou hypapante de notre Seigneur Dieu et Sauveur Jésus-Christ lorsqu'il fut reçu dans les bras du juste Siméon. Ce même jour, nous célébrons la mémoire du saint martyr Nicéphore. Celui qui dès l'enfance l'était par le nom, le voici devenu aux yeux de Dieu, sinon à ceux de ses bourreaux, un vrai porte-trophée. Nicéphore, le 9, tend le cou sous l'épée. Ce même jour, mémoire de notre vénérable père Romanos de Cilicie, le thaumaturge. Mémoire des saints hiéromartyrs Marcel, évêque de Sicile, Philagrios, évêque de Chypre, et Pancrace, évêque de Taormina. Par leur sainte prière, Christ notre Dieu ait pitié de nous et sauve-nous. Amen. Toi qui dans la fournaise couvrit de rosée
les jeunes gens bénissant le Seigneur, et choisis pour demeure la Vierge Immaculée. Nous te louons comme Verbe et chantons, Dieu de nos pères, Seigneur, tu es béni. Gloire à toi notre Dieu, gloire à toi. Je m'en vais informer Adam aux enfers et porter à la mère des vivants la bonne nouvelle, s'écria Siméon, exultant avec les prophètes et disant, Dieu de nos pères, Seigneur, tu es béni. Gloire au Père, au Fils et au Saint-Esprit. Afin de sauver le genre humain jusqu'aux enfers descendra notre Dieu, aux captifs il donnera la rémission, aux aveugles la vue, aux muets de chanter, Dieu de nos pères, Seigneur, tu es béni. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, Amen. Et toi, prédit Siméon à la divine mère, toute pure, un glaive transpercera ton cœur, lorsque tu verras sur la croix ton Fils pour lequel nous chantons, Dieu de nos pères, Seigneur, tu es béni. Toi qui dans la fournaise couvris de rosée, les jeunes gens bénissant le Seigneur, et choisis pour demeure la Vierge Immaculée, nous te louons comme Verbe et chantons, Dieu de nos pères, Seigneur, tu es béni. Jetés dans le feu ardent sans que la flamme leur fit aucun mal, fermes dans leur piété, les jeunes gens chantaient un cantique divin. Bénissez le Seigneur toutes les œuvres du Seigneur, exaltez-le dans tous les siècles. Gloire à toi notre Dieu, gloire à toi. Peuple d'Israël, voyant ta gloire en l'enfant né de la Vierge, l'Emmanuel, danse devant l'arche divine en chantant toutes ses œuvres. Bénissez le Seigneur, exaltez-le dans tous les siècles. Bénissons le Seigneur, Père, Fils et Saint-Esprit. Voici s'écria Siméon, celui-ci doit être un signe de contradiction, lui qui est Dieu et se fait petit enfant. Pour lui nous chanterons avec foi toutes ses œuvres. Bénissez le Seigneur, exaltez-le dans tous les siècles. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Cet enfant étant la vie, le Verbe Dieu, sera la chute des insoumis et la résurrection pour les fidèles chantant toutes ses œuvres. Bénissez le Seigneur, exaltez-le dans tous les siècles. Sainte Mère de Dieu, espérance de tous les chrétiens, garde sous ta constante protection ceux qui placent en toi leur espérance. Dans l'ombre et l'écriture de la loi, fidèles, nous voyons le mystère préfiguré. Tout enfant mâle qui ouvre le sein doit être consacré au Seigneur, Fils premier-né, Verbe du Père éternel, et premier-né d'une mère vierge, nous te magnifions. Sainte Mère de Dieu, auxiliatrice du monde, en ta bonté protège-le, garde-le de tout péril et de toute peine. Dans l'ombre et l'écriture de la loi, fidèles, nous voyons le mystère préfiguré. Tout enfant mâle qui ouvre le sein doit être consacré au Seigneur, Fils premier-né, Verbe du Père éternel, et premier-né d'une mère vierge, nous te magnifions. Les anges et les mortels sont incapables de saisir le mystère qui s'accomplit en toi, Vierge Mère Immaculée. À la place du couple d'autrefois, tourterelle ou colombe qu'elle soit, voici la chaste prophétesse et le saint vieillard rendaient gloire à l'enfant né de la Vierge, et s'avançant dans le temple comme au Fils par le Père engendré, et louant Dieu le magnifiait. Les anges et les mortels sont incapables de saisir le mystère qui s'accomplit en toi, Vierge Mère Immaculée. À la place du couple d'autrefois, tourterelles ou colombes qu'elles soient, voici la chaste prophétesse et le saint vieillard rendaient gloire à l'enfant né de la Vierge, et s'avançant dans le temple comme au Fils par le Père engendré, et louant Dieu le magnifiait. Le vieillard Siméon serre dans ses mains l'auteur même de la loi et le maître de toutes choses. À la place du couple d'autrefois, tourterelles ou colombes qu'elles soient, voici la chaste prophétesse et le saint vieillard rendaient gloire à l'enfant né de la Vierge et s'avançant dans le temple, comme au Fils par le Père engendré, et louant Dieu le magnifiait. Le Créateur, désireux de sauver les fils d'Adam,
a voulu demeurer en ton sein Vierge toute pure. À la place du couple d'autrefois, tourterelles ou colombes qu'elles soient, voici la chaste prophétesse et le saint vieillard rendaient gloire à l'enfant né de la Vierge et s'avançant dans le temple comme au Fils par le Père engendré, et louant Dieu le magnifiait. Le genre humain tout entier te déclare bienheureuse, immaculée, et te glorifie avec foi comme la mère ayant conçu notre Dieu. À la place du couple d'autrefois, tourterelles ou colombes qu'elles soient, voici la chaste prophétesse et le saint vieillard rendaient gloire à l'enfant né de la Vierge, et s'avançant dans le temple, comme au Fils par le Père engendré, et louant Dieu le magnifiait. Venez et voyez le Maître de toutes choses, le Christ, dans le temple en ce jour. Il est porté sur les bras de Siméon. Tu m'accordes ces cris, Siméon, ô Christ, l'allégresse de ton salut. Permets donc que ton adorateur désormais, se reposant des obscures images de la loi, en nouvel initié de la grâce, en divin prédicateur, puisse te louer et magnifier. Tu regardes la terre, elle tremble. Comment donc un vieillard tout tremblant, maître de l'univers, te porte en ses mains, toi qui maintiens la terre sans la faire chanceler? Tu m'accordes ces cris, Siméon, ô Christ, l'allégresse de ton salut. Promets donc que ton adorateur désormais, se reposant des obscures images de la loi, en nouvel initié de la grâce, en divin prédicateur, puisse te louer et magnifier. Siméon chargé d'an, voyant l'objet de la promesse, le Christ s'écria consolé, « Maintenant je désire m'en aller. » Tu m'accordes ces cris, Siméon, ô Christ, l'allégresse de ton salut. Permets donc que ton adorateur désormais, se reposant des obscures images de la loi, en nouvel initié de la grâce, en divin prédicateur, puisse te louer et magnifier. Tu as voulu naître parmi nous, toi le Dieu qui précède tout début. À l'âge de 40 jours dans le temple tu te laisses présenter. Tu m'accordes ces cris, Siméon, ô Christ, l'allégresse de ton salut. Permets donc que ton adorateur désormais, se reposant des obscures images de la loi, en nouvel initié de la grâce, en divin prédicateur, puisse te louer et magnifier. Je t'en prie, mon Créateur, laisse-moi m'en aller, maintenant que je t'ai vu, ô Christ, ma lumière et mon salut. Anne la prophétesse, ayant vécu chastement de nombreuses années, saintement rendit grâce au Seigneur dans le temple de façon claire, et parlant du Sauveur à tous ceux qui étaient là, magnifia la Sainte Mère de Dieu. Celui que les anges là-haut servent dans le ciel en tremblant, ici-bas maintenant est porté sur les bras de Siméon. Anne la prophétesse, ayant vécu chastement de nombreuses années, saintement rendit grâce au Seigneur dans le temple de façon claire, et parlant du Sauveur à tous ceux qui étaient là, magnifia la Sainte Mère de Dieu. Divinité au triple éclat, par nature un seul Dieu, sauvegarde tes serviteurs qui te chantent en la foi véritable. La mystique pince, ô Marie, c'est bien toi, car en ton sein tu as tenu cette braise qu'est le Christ, illumine mon âme à sa lumière. Anne la prophétesse, ayant vécu chastement de nombreuses années, saintement rendit grâce au Seigneur dans le temple de façon claire, et parlant du Sauveur à tous ceux qui étaient là, magnifia la Sainte Mère de Dieu. Amené au temple par l'Esprit, le vieillard Siméon a reçu dans ses bras le Seigneur qui donne la loi. Maintenant, s'exclame-t-il, laisse-moi m'en aller dans la paix, me délivrant du lien qui me rattache à la chair, car mes yeux ont contemplé la lumière qui se révèle aux nations et le salut préparé pour Israël. À notre Dieu, gloire et puissance dans les siècles. Amen.